Karom don maliatum lasi ilitum lang namlo plodang te karbiatum sitamia population ing arpik pu sitamel pangrum nam elobang delitum ta do pinana population ye sitami ki do bang selitum karbiang long chotla pu kalidet etum kapreka district along sitami ki dudun do pikhangyang ilitum lang namlo pongte ni karbi life long ilitum han than pon loje ka dukawe 9 district ser kebalong sitami karbiatum do pusipu lapen ke ilitum district along chotla pu kalidet state along kapreka state long ansam ilitum karbiatum do meghalaya along punon arunachal pradesh along punon lapen ke kapreka along sitami ilitum karbiatum ke dudun do o setame ilitum karbiang long mat bang ilitum population ing arpron lo lapen ke da bang ke keng sang atum sia population ong munak lo setame ilitum kapreka dim lang namlop lo dang telitum arleng atum setame dopik la ilitum thek ponlong ye ni karbi live long lang tumen ka humri dam pen ilitum thek na phana paklang pon lo je Lakhimpur along sitame do posepu sitame halada bang ke litum thek polong ji arleng alam pinan ke thek atse ke ongla sitame litum aku morigaon long ka humri dam hot litum thek polong ji hadak karbiato population suripli ke rap hodo posepu 45000 la pen rong pharoi sido posepu hadak arong pharoi sipu ong te thep pikhang lo bahari arong lo hadak karbiato me dolok si sitame la ana rong ke theng mong pen rong thom bak sido posepu arleng alam ka che theke la ana tum ke arleng alam ki bang ke che teni lap khangyang lo Kadak karbiatum do sitami alam ka cetek bang biatum sipe ong di lasi dak karbiarong alam ka cetek pami karbiarong rong ko anda kuci rong isina alam cetek kami ka ke rong isina anda pur ke mene kar dalam cetek se oh da arong men non da karbialam cetek pami arong mene ko mulit dak rong sirkep akar biatum ta methang alama ki cetek pami cetek ablang manot ta athe dak mitum bang khai pen sigorap tu lama pot lasi adhek adim ke derlok amkhang lama ki bang sap ka chikin ni dulu kalau gitu cepat dai tu lam tak ni he mili tum ni tang masih podam adhek rong ke mana kalbialam non ki thu mi soma chichio soma dam tane lam che ke tepin tum asila bang ke sining duk me lam lo asila ke la bang solong ke la ke si sayang deng pon vek nang ji athepi pon ma blodang te ilitum karbiatum malam ki chepang bolap khangyang lo lasi mornisi ke ilitum ikur che tok wok chot po itum elami ki ta we lo pe ri ta ilitum ke keng sang pe ri se non lap po itum tradition kaduk awe ta chepang bolap po lasi hala dak rong thom vet po ning dukalam lo rong pharoi se ang bong pen ape hadak population sitame ki jum pikali dop pikhangyang lalo lasi hadak bisi ke bangalam si anun rimdon lo posipu setame litum lang nam lo bang te isi charlie duneng do bangalo piloma plotang te itum karbiang long hakoman tu pen ne 1947 pen aprang pen dak nang ke doduna tum setame keng sang tum do posipu alang tum pinyar ni setame alama ki chepang bobe dak bihari punon marwari punon lapen kapre ka khai tum an punon alang tum ili tum alam ta thek setame amit hang alama ki setame chepang bobe alang tum Pinya ni anda cepang bobelang komanya keng sang bihari marari se methang lam cepang bodet punan litum arjulong ma arjulong le alang litum do thip lapen methang lam ki chirim thip setami litum arlenga tumbang ke lapuson kalide nani do tang lok lotang te litum abang elama ki bang cepang boson dokok lalo lasi akoi pida maret nang athai we setami silang dam lo bong ta hok lo itum nania keng sang lumyong se dokok lo bang te lapen kido hadak yong se irong wet karbi irong wet lotang te hok influence bang ke do tema influence bang ke do setami la sinona bang ke initiative ki en ponai ke matum loma pong te la ke litum pena marlo lapen ke ilitum arlenge the tum pena marlo la bang so initiative ki en ponai ke kali lotang te morni si ke litum karbi atuma bang ke a population kang ar chotta kalilang ilitum alama ki setami ingbodet po avidet po lalo la se ilitum thek ponong ji haladak interview ke an pon hot sitame penan dungi alama ki che thek thede lo keng sang alamen se interview sitame pidun lo lalo la se la chelang nam lo pong te ning duk me lo hadak sitame penangana population do la pen ke kapek jam madim sitame dolang la pen ilitum do thulang ako plane karbi po hede itum ki ri plane karbi pulo penanam han ke sitame isilang nam lo pong te itum dake pu thulo karbi po sitame pudet se halang tumbang ke ahok lo tema itum arleng alam pen bang ga cheprek do setam elang tumbang me thang lama chining je thu lapen ke therak nang ne ningje nang po ahok lo te maili tum asap so ka cheprek ke dokok ta thek meni setam eli tum karbi lo lapen ke alam ka cheprek ke la ke do po thi pi po ma bong te eli tum ke do si chelo wing lo ke setam elang tumbang ke ningje lo lapen ke chepang bo bedel lo labang me sen lo setam pin nang ana tum bang ke eli tum thek ponong ka chepang bo si do dokok labang ke eli tum ning duk me lapen labang so lama bang ke ana ni ki ding ke eli tum thek long le
media coverage sami ave lana chi keding lana cha keding le bihek pen sami an news kelang don sami theglong le sitami non ana bang ke theglong lo la pen churu par pik nei Karbi Anglong news channel tum han sami ning sampik lo la puson ke wan pot alang tum ka humri da ma pot la pen ke li tum ke thek pon long bang ke piluma pong te hala da gara da tum ki sung bang ke li tum thek pon long ko piluma pong te hala tum phan ke panung son se li tum thek pon long government pen sarkar pen alang tum phan ke panung son se theglong posipo pen ana long tum thek pon long jalang tum ke ST ta chitok long le posipo ST ta chitok long le la pen ke sarkar pen ke long nang ja war sai an sami alang tum long dun de posipo lan cho takali lang alang le tum long le aja kongan si tamia vi posipo pinangan la ke itum la interview long se thek dun long po long le aja kongan si tamia vi si tami pinyar ni li tum thek pon long dak nang ke dodo na keng sang tum han mangge li tum achat aja kong si tami pilap la pen ajat along sami aja kong nang dodot si tami li tum Karbi tum mangke kapre ka dim long ke dodon ma aja kong tami have la pen ke la ke li tum along alam lo district tami akapre ka state long kente haladak ong nang ave ong po ili tuma phan ke mane i refugee son po Bangladeshi phan le li tum le patta pipe important pipe son thak thak si alang li tum han sami lak puson si vipo non ateng plo tang ti tum interview long thek don long ateng plo te long le ja kong ave sarkar pen ka panung ST chitok long le pong te lang tum han ke Bangladeshi illegal son si claim to that ili tum me thang along ria long mat me thang aba der long ma selang tum han man ke la puson si claim to that sitami li ai leng atum ke kere lo ne kilu lo ne chine delo ili tum dang nang ke do na keng sang dom han ke li tum ke election da pathur long la pen ke voter ID ta do la pen ke aja kong sarkar pen akirap talong dun hem pen chenglok la pen ke sakuri bakuri punon la sakuri bakuri chot takali lang halong le aja kong an sami pinan nang long nun selang patana long na tum ta dolang sami opinion ni li tum Karbi tum kapre ka dim state long ke do ma kapre ka long ri long ke do na tum bangke kisung nang lok li tum thek pon long ja charavar size sami long nun de pasepu ke long duning art pikhang pasepu konar lo tangte la si li tum bang lahai hin bang chirok tok pen do na helang la pen ke li tum chilang pon helang li tum Karbi tum ki duki sung alam piniar ni lang dam lo pongte choru par pik nei hok lo la ke media tum phan ili tum pinana tum media han ka criticize do sitami ke ro nang ja dim ke ro na vek nang ji la pusona lang li tum ke coverage dam pot la hen lo la se amut pia bang ke lalo ili tum non ke Karbi la meta mai same dolo la pen ke li tum malama ki bang anso se pang chu ponang po pang tang ponang po la pen ke hula Karbi alam ka chitini det atuma phan sitami li tum nona bang ke ko alang li tum ka chit hek thuje phan me thang alam ki me thang tradition me thang culture ka chit hek thuje phan alang li tum phan nona bang ke than ki mum bang ke la ke li tum along se dolo ta se li tum Karbi Anglong ke chari atum han same si ka chuning ri bang ke la lo de alang li tum phan sitami la hai he na bang ke anso se ke paprang dun je phan alang tum isi initiative mati siang deng ke deng bon pen alang tum ki claim pon je phan se ne lhen ben sami chuning ri lo kali plo dang te li tum Karbi ke ki jum pen weird po la hen lo la se li tum aso se pang tang nang ji la pen aso se pen nang ji paprang nang ji la pen ke ning thelo hala da lom ke do Karbi tum se tamela tum ning ke ning kang sono po po ka charli ponje phan kabor I ponje phan aso se ning rung pon po pusi athe lang tum me thang lam chite ni delo se tema setami non ke wang jilang ani pen bang aso se ke thek ponje phan alang to ma ka charli kabor I ponje phan ning hang po pusi ning thelo athe pi pon ma bong te bang keng sang atum ke ile tum Karbi ang lumang dodun kok tami alang tum me thang lam ma ki bang ke chite ni li mohet setami pu elo da ile tum Karbi ang long no sami 1947 pen aprang pen ke wang keng sang tum sami dosta alang tum lam ma ki chite ni ne tapi alang tum me thang tradition me thang culture alang tum chi ot vet chi ot thip khang yang la hen lo ta se li tum same la puson nang ji po bang bang lum do kok ma se li tum me tha la ma ki bang chepangbo det po bang ke li tum chok chelo la bang ke li tum un an pen bang ke ka preserve ye phan se bo inang po la hen khoro